kena saise, hoile bi Bokajan te bi saise, Dimapur te bi saise, hoile bi ete showroom te toh bishi alag ase de price. Apni screen te dia number te contact kurina ahibo pare. Repairing kuribole mon ase, repairing bi kuri dibo tahan. Eneka ki design lage apni, design khan tahan ke dikhai dibi, tahan same design banai dibo paribo. Ete moi one by one apni khan logote share kuri dibo. Etu khan eman sofa sa ase, sob modify thaki, etu modify kuribo koile modify kurina bishi design design rakhi kena ase, sob maika packing ase etia already. To etu khan la price kiman hobo ami apni khan logote share kuribo aji. Etu sabo paribo, design khan toh ekdom sundor sundor banai kena tahan ase. Etu khan la price kiman hobole ase, etu video toh moi share kuribole ase apni khan. Etu sabi, sofa toh yate ase. Etu address toh kote ase koile moi apni khan logote etu video toh pura share kuribole ase aji. Etu khan sabi, sob yate tahan nijor bana laga ase yate. Banai kena nijor banai machine khan dikhi ase yate. So, pura tahan yate pura nijor banai kena price kiman rakhibo, moi apni khan logote aji pura details share kuribole ase. Hello, Dimapur family member, kenika ase? Hope kuribo apni khan bhal ase. Moi apni khan bishi aji bishi alag ekta video loi kena ase. Koile toh moi sofa la opor te kuribole ase apni khan ke. Najane koile toh etu sofa address toh kote ase koile sofa banabole bishi bhabna kuri ase apni khan. Sofa lage koile, bhal bhal design lage koile toh yate pai jabo. Etu area toh kote ase koile toh moi apni khan ke area by address details share kuribole ase, skip nokurina sai dibi. Aru moi la channel te first time ase, like and subscribe, share kuri dibi koina janai di ase. Chalo, let's go, aji la vlog te moi apni khan details update dibo. Chalo, to apni khan Dimapur para ahise koile thik near Hanuman Mandir dikhibo yate. Etu Hanuman Mandir osor te yate sabo paribo apni khan, dangor kurina ase. Sai sabi, Rahat and Repairing. To yate sabo paribo apni khan. Etu sofa shop to yate ase. To yate para moi one by apni khan ke dikhai dibo. Aru phone number khan to apni khan yate sabo paribo. Repairing shop. To Lahorijan, Karbi Anglong phone number di kena ase. Etu number te contact kurina apni khan yate visit kuribo paribo. To moi khan la osor te etu ekta sofa dikhi kena ase apni khan. Etu la price kiman bhabna kuri ase? Eneka sofa apni khan lagi ase koile toh same yate order di kena eneka sofa pai jabo. 15,000 para moikhan la aji price, starting price ase 15,000 para. Etu eneka sofa apni khan pai jabo. Sai sabi, yate sofa khan kiman sai ase design design. To eneka sofa apni yate pai jabo. Yate bana laga ase, eneka nohoi alag jaga para banai kena na, tahan yate bana laga ase. Price apni khan ke moi koi dibo, 15,000 para starting price ase. To one by one apni khan ke price mention kuri thakibo. To chalo, let's go. Etu ekta sofa sabo pare ase. Etu la price to rakhi na ase 14,000. Packing kurina rakhi kena ase, etu para sabo na pari kena ase. 14,000 etu la price rakhi kena ase. Etu ekta ase yate, sabi, stock te banai kena ase. Etu ase apni la 15,000 ase. Etu bi sabi, set ase. Apni khan three seater ekta pabo, two seater ekta pabo etu logote. Aru etu bi ekta ase, sai sabi. Etu bi set ekta ase, rakhi na hoile bi rakhibole jaga na thaka para bitor te rakhi na ase. Space bishi komti ase, tahan hoile bi stock tu bishi ase. Dimapur te kobo gole toh moi dikhise 40, 50,000 niche te sofa khan, bhal sofa napai. Hoile bi apni khan yate pai jabo, ekdom komti price para pai jabo. Etu khan price la price kiman rakhi na ase koise koile, etu la 36,000 rakhi na ase price. Sabi, design khan sai sabi apni khan, iman bhal design rakhi na ase. Aru yate with glass ekta center table, center table ekta rakhi na ase. Yate bi center table ekta rakhi na ase, dikhi ase. Aru etu L type ase de, L type ase. L type laga apni khan lagi ase koile toh 36,000 para yate di dibo. Price toh 36,000 etu price rakhi na ase, negotiable hoi jabo, eneka nohoi, fixed price nohoi. Ekbar ahibi, showroom visit kuribi. Aru area toh moi apni khan ke first starting te koi dise. Aru yate ekta ase sabi, etu eneka sofa lage koile, ena type la sofa lage koile toh apni yate pai jabo. Moikhan la Dimapur para, Dimapur la neighbor state ekta ase Lahorijan, yate ase. Apni khan etu sofa khan yate banai kena nijor banai takhan etu khan sabo paribo. Etu itya bi complete hua nai, khuli kena ase, tahan yate para banai ase. To etu la price bi rakhi, center table aru extra tool duita thakibo, aru eneka tinta thakibo de. Etu bi single single ase. Etu sabi, center table tu etu rakhi kena ase, itya bi banai ase, tahan complete hua nai. Aru etu sabi, etu tai eneka jumping kuri ase, eneka jumping kurile bi nabhangibo ketia bi. Etu spring tu bishi strong dali kena ase. Etu sai sabi, etu bi ekta ase, etu bi ekta sai sabi. Etu khan toh sponge khan materials na ekdom bishi bhal di kena ase, ekdom sabi, ekdom bhal di kena ase. Etu logote center table logote etu bi ekta tool pabo, etu bi sabi, etu bi bhal lagi kena ase. Etu khan bhangibole nohoi, eneka spring bishi strong dali kena ase. Apni khan sabo pari ase, eneka nohoi, apni khan bhabna kuribo paribo. Etu khan toh matlab, bishi temporarily banai kena ase. Temporarily nohoi, ekdom apni order dise koile sob khuri khan toh teak laga khuri khan he thakibo. Khuri moi dikhaise apni khan ke, tahan la bitor te. Khuri khan bishi sob teak laga khuri thakibo bitor te. Manufacture toh yate hoi ase, apni khan dikhai dibo. Aru etu khuri khan jiman sai ase, sob teak laga ase de. Apni sabo paribo, teak laga ase, yate bi ase. Yate nijor bana laga ase, apni khan sabo paribo. Yate banai. Aru materials apni khan koise koile tahan ke bhal saman dibi. Aru apni khan nijor choice kuribo paribo, color khan nijor choice kuribo paribo. Kineka kobo tahan ke eneka banai dibo. Dimapur te moi dikhise, price toh bishi alag alag showroom te high, bishi high ase. Hoile bi moi la Neighbor Street te ekta ase sofa showroom, screen te sabo pari ase, etu number te contact kurina apni khan yate ahibo paribo. Etu sabi, etu L type laga ase, aru yate ekta banaise. Etu 20,000 tahan la manga la price te ase de. Eneka negotiable hoi jabo, apni khan ahibi. Sabi, design toh ekdom bishi bhal ase. Apni khan ahi kena nijor khushi pabo. Ekta bhal ase, center table bi thakibo etu logote. Etu sabi, 20,000 para apni khan eneka sofa pai jabo, bhal bhal sofa pai jabo. 15,000 lage, 15,000 bi pai jabo. Stock bishi ase, apni khan wholesale kom kuribo bhabna kuri ase toh, tahan wholesale price bi di dibo. Wholesale bi di de de yate. Wholesale, retail duita bi ase, including ase. Moi la Neighbor Street Lahorijan te ase etu. Thik Dimapur para aise koile toh 1 kilometer e ase etu showroom toh. Apni khan sabo paribo, yate likhi na ase. Dangor kurina likhi na ase, sabi. Area toh moi dikhai di ase apni khan ke. Etu sabi. Dikhise? Yate repairing kuribo bhabna kuri ase toh apni khan repairing bi hoi jabo. Eneka nohoi, repairing nohobo, repairing bi hoi jabo. Apni khan kunba sofa repairing kuribole bhabna kuri ase, ghor te sofa biya hoi jaise, repairing kuribo, repairing bi kuribo paribo tahan, tahan logote ahi kena. To etu ekta bhal shop ekta moi bhabna kuribo, apni khan etu video te bhal lagise koi kena. Aru bhal lagise like and subscribe, share kuri dibi. Aru yate visit kuribo gole screen te dia number te contact kuribi de koi kena janai di ase apni khan ke. To moi la aji update to apni khan ke etu khan dikhai dise. Kile moi jana tak to moi bishi alag alag showroom te jaise, jai kena saise. Hoile bi Bokajan te bi saise, Dimapur te bi saise. Hoile bi ete showroom te to bishi alag ase de price. Apni screen te dia number te contact kurina ahibo pare. Repairing kuribole mon ase, repairing bi kuri dibo tahan. Eneka ki design lage apni, design khan tahan ke dikhai dibi, tahan same design banai dibo paribo. To one by one apni khan ke sofa khan dikhai dise, price khan bi mention kuri dise. Etu channel te first time ase koile like and subscribe, share kuribi. Hoile bi moi sofa khan laga add nokore, aji first time sofa khan laga add kuri ase, apni khan bi dikhise. To bhal lagise koile moi la etu channel te subscribe kuri dibi, aru Facebook page te sai ase koile follow kuri dibi koina janai di ase apni khan ke. Chalo, aji la video te iman tak thakibo. Next.